Dison nungojong-jok kami neng badna potok kamu haha parhudul nami omma obbasna omma tikina omma bulanna las omma taonna tipak ma diari sadarion si sadaboru hita habeng ima diulau sadarion Gabi amang datu amang raja doli molo habi di jolo hamu madipudi molo hami dipudi hamu madijolo maradopon aka ulaun ni iana kota buruta helata tujuluano alani molo tuk songonope ala godang do hujalo hami tuhor ni burutai poltak bulan tanggule molo dapota di baka pasu-pasu las ni roha ikot dohok dotong ima haha podul nami maulai dison jabar titi marakubon molo tuk songonope turpanna naboy tarpasahat tami ulilas marohamu majalosa Gabi majalah masih kopa golang-golang pangarahu na mulutuk sorope na tarpatupa asi marohani Tuhan segudang mapinasuna kupasahat tami mau Tuhamu amang natua-tua amang raja doli haha parhudun nami bulung na martapukin na tubulung ni si marlasuna kupasahat tami matiti marakupon hamu madokon hata pasu-pasuna baik ma ama Satabima amang raja bulon satabima inang soribara tibiri habuna otado asahuta daro tujolo muna naliat naro tujolo muna naliat naro Ga pasat tami mak Tuhamu haha parhudul nami Gabi majalah horas mau lihat ma di tuhata mau lihat ma nang dihita saluhutna diarina denggan diarina tiur sadarion natini amat taraja natini inatta soribada nabina jadini amat tamartua di bata lasrohat saluhutna terlalu mobi madihamu anggi doli parhudul nami rajai nainggolan gabe dison di pasahat tamu pingga pasu pingga nahot di hudulanna namarisihon mon ringgit situ suara ima sinamot di boruta naung di jalomunai di pasahat tamu tuhami hahadoli parhudul muna songon jabar titimaraku gabe udutusi nakaning penunga di pasahat tamu tuhami jabar juhud nataboy las rohanami las rohani badan nang dohoto dinami asa dohonon nai matong sondi dok di situ tua asa bagot namar halto mana tubuh di robian horas matok kami nama jalo lam tugada nama dihamu nama ngalir matutu di nama muka sadarion namar padam mahita di perjanjian titi maraku hamu matong nagabe puangi tubuh hamima sipai nudut gabe molo hamu di jolo hamima dipudi ya molo hami dipudi hamu ma di jolo matutu asa sahat masongan di dok di situ tua balitang mapagabe tumudal hos kita dua arita matong gabe ala nungahida marsi paulo luar matutu jadi open yang dihamu anggi doli parhudul nami asa bulung namar tapuk bulung isi marlasuna anu ngahujalo hami jabar titi marakuk saunari petong pasahaton nami ma hata pasu-pasuna dihamuna ibotokku nang songoni doho laiku lae itokku adong hatanina tua-tua nama dok hot pejabui hot margulang-gulang siat dia pebere nami si joprion mangalak boru sayok doi boru si topu matutu las marohani badat do todim leku do ibotokku asa anggiat sahat matang yang nami asa dor hadukang ma tugu-tugu ni lobu ador hati di ma tugu-tugu ni horbo nang sor matu amaleku dohi botokku saha tu namar nini saha tu namar non matutu
Ima si pasaton nami doho tulekku ti botokku. Dihobe bere dan dihoboru. Ala rodo disuntulang siap bona pasuki. Jolo di pasaha tulang mahata pasu-pasuna tuho bere nang tuhamu boru. Dungi manon hupasikop. Ope partikyanon hupasaha matu bapa. Pasahat mahata tu bereta nang soni tu boru. Jadi mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma di bungwata. Tu bereku maju hudok kurate parjulu. Gabe. Di ho bere. Dang nasi puda aku ho sebenarnya alani jabatanmu manang alani titelmu. Alai di partikianon, jala di ari sadarion. Si paingo dona lasi dohonon nami. Alanung ngadi alapo betutu borukon. Ia molo di jabunam yang boru topul matutu dohonon nami. Nung atakas naking di pabotohon ang giduli nami. Pabuahon nasi sada boru mahami tutu. Las roha. Teur ulau ton. Jala satu namang ujung ibeno pos roha martangnya kita tutuhan. Asa anggia teur. Surya akau lauta. Di padau tuhata akapar marasya kita. Di padau saluhut akan naso tahalo mohon. Di selane di ho. Bereh. Di nama muka perstari peoko di bawah satikion. Hot maho bereku di hatuaun. Tinggal ho saluhut di haposone. Mekil ho tua pasti di mekil lo bereh. Mama sering di hitam markau. Di ho boru. Tuk songoni pi hudok kotu berekon unang di roham. Bapam doa awate. Bapam doa boruku. Molo tu ngadong akan hurang pas di tonga-tonga ni keluarga muna. So tuk tuneng gulak kamu atong ro mangalu-alu. Rohamu tu jaboname boruku. Adong daking hatani upasana madokoson nama nabai hatan tu tuon. Binuwe men narere. Pai pat jomuran ni bolong ni dulang. Tuk sadia beberekon mengalak boru. Nahok mai tutu boru ni tulang. Matutu. Tarlu mo manang dilekur ibotoko. Lae, manggonggom malae, manggonggom matodim. Nung masaha benisita-sita nileku, do ibotokku. Siyan nasa lilingon, siya dakat di baga perdalanan ni ngulu, di bagasan ni parsahiton, dakara arwata leku boy si songonon. Jala au pe sebenarnya leku do ibotokku, disolah makatahonon, songon nabalga duroha. Si majujuku lah makatahon, ala adong do biabang. Alai pas di keadaan noeng nahurak sehat dang boyro. Itu mabay saleku. Jadi tuk songono penek perjongjong nami majalo. Dapat titim marakupon. Malas marohamuna salu naba. Sino bodi hame. Matutu. Edo. Di jolo joho buruku soti. Taunya bahasa Batak. Percuma don noko kami mulu nangi botoho bahasa Batak. Di botoho do bahasa Batak. Bahasa otik. Molo berekon pasti otomatis di botoho do bahasa Batak. Ala napat dita do. Ana songono do honokku. Titim marakup dido dihita si bahata batahon namar lapatan. Mamuka di sadarion. Moloroho tujabunami boru sitopul maho boru. Dang boru nenggolak koda. Molo pajupak kodo maraga sitopul boru sitopul maho. Ido lapatan ni titim marakup. Marpadam mahami di sadarion doho halak bapa. Doho hami maraga sitopul. Dia kau laun nauli ulau nadinggan di hari namang ihut imada buruk kuda songontona siak kami takas suboto hami di hobere naposoni Tuhan idoho alai molo dison beredo do honokku molo jupak kita di gereja amang pat ditamo do honokku ate soma hosian haposon hot maho di hatuaon nungaso hot beho baen ma hatani Tuhan namaringana di tonga-tonga di bagasmu asa gawe sitiruon keluarga tuari namang ihut adong hatani na tua nama dok dakkan yarirang men napiak di tongani odan badam muna mana so jadi sirang tot di muna maksimong Matutu. tubuh lalak-lak nang sikoru di dolo ni perubatua tubuh anak dohot boru mahamu bereku dongam muna mayatong Matutu. asai mesita batua perlinggoman ni si borok debatado namar tua luhu mahita di paroro. Songoni mahata pasu-pasu siak kami hupasa taima tuhamu anggi doli parhudul nami sidok boti mahami. Moliate ma di haha parhudul nami rajai sitopul.
Nuaing pe amang pada nabi. Gabi amang raja gabi. Kasaroh kami bacalang. Ha parhudul namion. Bayan ma musik na ho partusi. Naulu behami dot parboron. Kau dapat kau kamu tulang di pangolyo. Mana yang pasahaton kitip maraku po. Naro tu jolo muna naliat nanolo. Naro tu jolo muna naliat nanolo. Burung na martapu, burung di simang lasuna. Di jalo mati timaraku, di dok mahata pasu-pasu. Jangan ihaudulan, baik pencomuran di rere. Saya motori baru ditulang, baru di sepedi ada pere. Saya motori baru ditulang, baru di sepedi ada pere. Tapi Pada burung nawar kapu, burung di silang lasuha, di jalo mati timaraku, di yok mata pasu-pasu. Jangan ihaudulan, baik pencomuran di rere. Saya hotoi baru ditulang, baru di sepedi anak pere. Saya hotoi baru ditulang, baru di sepedi anak pere. Mada Jangan ihaudulang, baik penjomuran di rere. las pasara batu hasa batai. Horas. Horas mak horas. Horas.